Alani i angka amang nantulang, mauliate hupasahat rohanami di hamuna, mauliate hupasahat rohanami di saluhutna angka panuturionmuna. Alai lehon hamu ma jo tingki di hami, hupangido hami jo tortornami. Songon i ma hupasahat hami hata elek-elek tu hamuna saluhutna angka tulangnami, ompungnami. Sibotboti ma hami. Boi ma hupangido hami angka tulang. Di hamuna amanami parmusik, boha parmusik? Gabe, gabe. Amang Ara, di hamu amang. Mauliate di Debata, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamuna amanami parmusik, di bagasan tingki on, di naung huboan hami natorasnami on marpogu ni alaman. Alani nunga singkop be marnatampak hami di pogu ni alaman na marampang manjual on, pangantaran ni anak, pangantaran ni boru on. Andorang so hupangido hami gondangnami, asa baenonmu jo alualu tu Ompunta Debata na manjadihon saluhutna, asa anggiat jadi di hami anak tubu, jadi nang boru tubu. Baen jo gondang alualu tu Ompunta Debata. Nunga dibaen ho amang alualu tu Debata, asa baenonmu jo alualu tu sahala ni ompungnami na mamopar hami. Lumobi ma tu situan habonaran ni inganan on, asa dianggiat dibonarhon di hami angka na uli, dibonarhon na denggan di pudipudi ni natorasnami on. Baen amang alualu tu sahala ni ompungnami nang situan habonaran. Nunga dibaen ho amang alualu tu situan habonaran, asa baenonmu jo gondang alualu tu situan na torop na nirahut ni dalihan na tolu. Tung dia marhujolo hupuli pangalangkanami songon pangalangka ni paronan, asa dohononnami songon nidok ni natuatua, asa garagara sitelluk inna telluk mardagul-dagul. Ia angka pambahenan, pangalaho, pangkataion na lobi hurang, anggiat Ompunta Debata na mangapul-apul. Baen amang gondang alualu tu situan na torop. Ai dibaen damang saluhut angka alualunami, baen ma amang gondang mulamula, asa marmula na denggan, marmula na denggan, baen amang gondang mulamula i. Nunga dibaen damang gondang alualu, gondang mulamula, baen ma gondang somba, asa marsomba hami tu angka raja na liat na lolo nang tu Debata, baen gondang somba i amang. Nunga dibaen damang gondang somba, baen jolo gondang mula jadi, na manjadihon saluhutna langit dohot tano, asa jadi di hami anak tubu, jadi nang boru tubu, baen jo gondang mula jadi. Hot baen amang jo gondang mula jadi i. Baen amang gondang liat, asa mangaliat hami, asa liat panggabean di hami, liat parhorasan, baen gondang liat i. Songon i ma di naung singkop hita mangaliat, atik boha adong na naeng sidohononta manang naeng sipangidoonta, tortorta sian bona suhut. Liat di hami panggabean, liat parhorasan. Alai asa marsiolop-olopan jo hami na marhahamaranggi. Baen jolo gondang olop-olop i manang gondang siuk-siuk i, asa marsisiuk-siukan jo hami. Konsepna songon sinaborngin ma tong. Gabe, mauliate. Jadi songon i ma di hamu angka amangboru nami, namboru nami. Nunga singkop hubaen hami pangidoan nami tu parmusikta, hupangido hami ma tu hamuna saluhutna angka amangboru nami, asa pangido hamu ma tortorta. Songon i ma sian hami hulahulamuna. Angka hulahula nami, alana sahat ma tu hami partingkian on. Jadi hami pe sihol do roha nami naeng manomba hulahula nami. Amang pargonsi nami. Gabe, amang. Naeng manomba ma hami tu jolo ni hulahula nami on, baen hamu jolo gondang na hombar tusi. Mauliate ma. Baen amang parmusik, baen. Adong dope naeng sidohonon ni hamu angka boru nami. Jadi mauliate ma di hamu angka hulahula nami, anggo hami borumuna, na boi be i, ndang pola be ro be manombai angka hulahula nami. Mardomu tingki muse ulaonta on. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hamu angka amangboru nami, namboru nami. Ba, molo pe ndang ro hami manabai hamuna saluhutna angka amangboru nami, naung singkop ma i ate, sesuai hu tingki. Jadi mauliate ma di hamuna saluhutna boru nami, namboru nami, angka amangboru nami. Las roha nami di bagasan tingki on, dipataridahon hamu do i marhitehite angka pambahenanmu. I ma di naung ro hamu pasahathon siutsiutmuna tu hami angka tulangmuna. Alani i sidohonon nami ma angka namboru amangboru. Sai saur matua ma hamu, gabe angka na niulamuna. Molo pe hajahaonku pasahat hami mangkalashon saluhutna i angka pambahenanmuna i, las ma rohamu angka amangboru ate. Oke, tapangido ma hasahatan sitiotio na i ate amangboru. Oke, di naung singkop tortor nami amang parmusik. Sian hami bona suhut rap dohot angka namboru nami on. Asa sahat na uli sahat na denggan, pasahat tu sitiotio na i. Horas, horas, horas. Dijou hami ma di hita na marhahamaranggi suhut paidua, sekalian manang pomparan ni ompunta si Raja Naiambaton. Sesuai tingki on. Pomparan ni si Raja Naiambaton, boru, bere nang ibebere. Marhite i, songon on ma di hita. Tadokkon ma hatanta, ba, sai annon tadokkon hatanta, mangaliat ma hita. Hira songon i ma tapaturti acarana ate. Dos ma rohanta ate. Songon i ma bapa. Ala ho do nuaeng bapa nami dison. Hupasahat hami ma tu ho. Ho ma baen hatanta. Hami ro sian pomparan ni ompunta si Raja Naiambaton, boru, bere nang ibebere. Ala mangkilala do hami, sisada sitaonon do hita di parlao ni inang na tahaholongi on. Marhite i ro do hami dongan tubumuna, tung pe torop so piga hami na ro, ba las ma rohanta disi. Jadi tarsongon hata sidohonon saotik, tarlumobi ma di hamu pomparan ni dainang on. Ba, tung pe songon on songgot ni parlao ni dainang on, ba tongtong ma martangiang hita ma tu Amanta Debata, asa anggiat Amanta Debata angka na mangapuli rohanta tu joloan on. Sai hatop ma tutu angka laho angka lungun sian hita tu joloan on, asa tu ari-ari na mangihut boi rap hita marlas ni roha na laho manguduti ngolunta dope. Marhite i di hamu tarlumobi ma ianakhon ni dainang on. Torop do hami dison dongan tubumuna manang pe angka hahaanggimuna. Alai tung songon on dope na boi tarbaen hami di parroha nami di bagasan sadari on, ba marboha bahenon ma hamu. Tung pe songon i hata na jempek dohonon nami, sai songon nidokkon ni natua-tua ma dohonon nami. Tinapu ma ninna bulung siarum baen uram ni pora-pora. Sai hatop ma tutu malum sian hamu angka na lungun tu joloan on, sai hatop ma dapotan silas ni roha. Songon i ma jolo hata na jempek sidohonon nami, sidok boti ma, molo boi ditambai angka bapa niba. Dua ni suhut dohot si Raja Naiambaton. Tung pe songon on parjongjong nami di hamu angka hahaanggi nami marga Munte, las ma rohamuna. Dison adong do dipapungu hami songon ganti ni krans bunga na boi dibaen hami, hami angka dongan tubumuna na adong di huta on. Tung pe songon on di hamu bona suhut, las ma rohamuna manjangkon on, asi ma roha ni Debata manumpak ma Debata di tonga-tonganta, tibu ma dilean di hita tarapul jala dipasu-pasu tu joloan ni ari. Otik pe hata na tardok hami di damang, dainang, di angka hahaanggi nami, mauliate ma parjolo didokkon hami, mauliate. Boru nami, adong sidohononmu, amang boru nami? Sisada hata. Naeng ro ma hami maniuk-niuk hahaanggi nami. Naeng ma huhut hanami mangaliat, asa padomu damang ma na hombar tusi. Dung ro barita naung monding inang on, tung bunsa do roha ni angka sisolhotna, tarlobi dongan huta, paimaimahon inang on na ro sian pangarantoan. Alai mauliate ma di Debata. Sahat do hape angka sangkap ni roha i, boi pajumpang dohot dainang on. Alani on, hami pomparan ni Si Raja Naiambaton, naeng ma maniuk osang ni angka hahaanggi nami on. Baen ma gondangna asa pasahat hami diri nami tu Debata, sai solhot tu silangmi. Gabe. dongan on, suang songon i boru dohot berenami. Di haroromuna on, tung mansai las rohanami, ndang hape holan hanami na marpusok ni roha di parujung ngolu ni orang tuanami on. Dison ma asa jumpangku songon hata na matua. Ho adong dope ahu, pege sangkalia. Ho do ahu, hita sada ama sada ina. Tarida ma i di hadiranta. Mangelek ma hami tu hamuna, haha angginami si Raja Parna boru dohot bere. Molo tung pe sae annon acaranta on, unang mintor mulak hamu, asa rap jongjong hita dison na laho mangalo-alo angka hulahulanta. Tung pe songon i pandokannami tu hamuna saluhutna haha angginami. Ba, mauliate ma. Mauliate ma, Bapa. Sadia ma hami na marhahamaranggi. Dapothon ma amang musik na mardomuan tusi. Dapothon amang, dapothon. Hasahatan sitio-tio i, Mang. Tong so domu hian ma. Hujou hami ma tulangnami Girsang. Tulangnami Girsang. Panogu-noguna i. Gondang panogu-nogu on dope nangkiningan. Gabe, Tulang, gabe. Di hamuna amangborunami, ala nunga tampak hami dison tulangmuna, Girsang dohot di hami na marhahamaranggi. Gabe, gabe ma, Tulang. Dohot tulangnami, tulang na robot Kudadiri. Dison nunga sahat be hami di pogu ni alaanmuna. Gabe, gabe ma angka tulang. Naeng ro ma hami laho mangondas-ondasi ni on ibotonami on. Gabe ma, asa rade ma hamuna saluhutna. Amang na malonami. Gabe, gabe. Ala nunga sahat hami di pogu ni alaman ni amangborunami. Didok hata ni natua-tua, Sianjur Mula-mula inna Sianjur Mula Tompa. Baen damang ma jolo gondang mula-mula, laos mangihut ma nang do gondang somba. Baen damang. Baen amang, baen. Jadi laho mangaliat ma hami. Alai tu hita saluhutna hula-hula nang tulangnami pe, inna rohanami, di na mangaliat on ma hita pasahathon boras pir. Tarsongon dia, Tulang? Gabe horas, amang na malonami. Gabe, gabe ma. Baen damang ma gondang liat-liat i. ma keluarga besar Munte. Gabe, gabe ma, Ompung. Dohot angka berenami. Dison nangkiningan adong huboan hami songon sijagaran, i ma eme na marlundu. Asa anggiat nian marurat tu toru, marbulung tu ginjang, jagar-jagar hamu nian nang di angka hajolmaon. Gabe ma, Ompung. Asa anggiat nian di na hupasahat hami tu hamuna, asa dos rohamuna sian on tu joloan ni ari on, asa anggiat nian hasahatan ni sijagaran i na hupasahat hami tu hamuna, asi ma roha ni Amanta Debata, asa tampulan sibaganding ma na di dolok Pangiringan. Horas ma hamuna saluhutna di angka na marhahamaranggi, Munte margana, jala huhut ma hamu marsiparingiringan. Ima tutu. Na mangihut muse, amangboru. Gabe ma, Tulang. Jala adong do diboan nantulangmuna na jinujung nasida nangkiningan songon boras pir. Gabe ma, Tulang. Amangboru, molo tung songon i pe boras pir na boi tarboan hami, dalannami ro laho mangondasondasi ibotonami on. Asa anggiat ma nian songon nidok ni natuatua dohononnami, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna pargellengonnami marga Munte, jala jamutjamut ma nang di angka pangomoan. Ima tutu. Songon i ma jolo songon hasahatan ni sijagaran, songon eme na marlundu, tu hamuna angka amangboru. Gabe ma, Tulang. Adong do nangkin na tapapungu i, na roha boru ma mangkatahon i. Dison tutu hami mangihuthon rombongan ni hulahula, hulahulanta Girsang on. Jadi hami sian pamoruon. Jadi nunga dos rohanami, boi adong dipapungu hami otik. Songon partangisnami, pos rohanami, las rohamuna saluhutna suhut. Gabe, gabe ma, Amang, gabe. Jadi asa lam bagak manambai hata ni laengkon. Gabe ma, Tulang. Tohakna do mangkatahon on. Di hamuna amangborunami Munte margana. Gabe ma, Tulang. Dison torop do hami di angka na marhahamaranggi hulahulamuna, boru, bere nang ibebere. Di na hugoari nangkiningan sude sian Medan sahat tu Sidikalang, sude ma na ro dison. Gabe ma, Amang, gabe. Alai dison adong do hupatupa hami, dipatupa ni on angka pargellengonnami on, songon bahasa Simalungun, ganti ni partangisnami. Gabe ma, Tulang, gabe. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, anggiat ma songon nidok ni natuatua dohononnami, otik so pola hataon, godang ma so pola pujion. Ima tutu. Asa sititik ma na sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami, na boi tarpatupa angka borunami dison, sai anggiat ma godang ma na pinasuna. Ima tutu. Songon i ma, songon hata sian hami. Adong dope mandok hata? Lanjuthon ma muse angka ulaonna. Gabe ma, gabe ma. Maksudnami disi, amangboru, sesuai dohot di na mariaraja hita, hami ma hulahula bolahan amak. Gabe ma, Tulang. Alai sesuai di angka na tahatai na borngin, hami ma sibahen ulos pansamot. Gabe ma, Tulang. Alai asa bagak di rohanami, gabe huganti hami ma goarna, gabe ulos elakelak ma goarna. Gabe, gabe ma, Ompung. Na rohanami patudu hamu ma, ise ma na naeng sipasahatonnami ulos elakelak on. Ni on ma pinobos ni tondimi, Tulang. Asa tangiangkon on. Ison hita sude da. Dapotan rongkap on. Helak tu berenami si Emli on. Asa anggiat nian hatop dapotan sirongkap ni tondi ibana di na hupasahat hami ulos mangkopol tu berenami. Na malonami tung bagak ma jo baen bah. Lagu Simalungun i ma jo baen laguna. Asa hupasahat hami ulos elakelak on. Baen, Amang. Iya, maju. Ayo. Mangkopol ho bere. Asa anggiat nian di pudian ni on, iboto on dung tataruhon, dapot ho sirongkap ni tondin. Asa anggiat nian songon nidok ni natuatua dohonon nami. Asa di dolok ma inna panalpakan, di toruan parsuburan. Jumpang ma na jinalahanmu, jala dapot ma nang angka na niluluan. Las ma roham da bere da. Gabe ma tulang. Iya. Jadi mangihut ma muse tu hamuna angka amangboru nami. Gabe, gabe ma tulang, gabe. Laho pasahat ulos na hapal ma hami, dalan nami mamasumasu hamuna. Gabe ma. Rade ma hamuna saluhutna. Alai pangidoan nami, hamu ma ro mangalap ulosmuna. Gabe, asa huaturhon hami sian on. Gabe, gabe ma ompung. Goari ma ompung asa ro hami mangalap. Hami ma parjolo ate tulang. Iya, oke. Jadi bersiap-siap hita. Baen hamu persiapan sian i. Hita pe buka ulos. Ro mangalap pasupasu sian tulangta. Daong, jolo i jou ma, jolo i goari nasida. Parjolo ma hupasahat hami ianakhon ni iboto nami. Parjolo Jonadi Munte. Parobet, i dia parobet? Masuk hu jolo. Masuk, masuk. Songon nidok ni natuatua dohonon nami. Lomak bulung silinjuang, lomak so binaboan. Manang na tu dia pe hamuna bere nami mangalangka, sai tongtong ma hamuna dapotan di angka pansarian. Na malo nami, baen gondangna. Iya, tarik hamu san, tarik. Iya, tarik terus. Horas. Horas. Adong surung ni pahompu panggoarion. Inna rohanami, ndang gabungkonon nami on. Asa hujou hami jo pahompu panggoari. Pahompu panggoari. Hujou hami ma pahompu panggoari. Masuk. Iya. Amang na malo nami, asa hupasahat hami jolo tu pahompu panggoari ulos na las, asa anggiat nian imbur magodang ni on pahompu nami on, tumpahon ni Amanta Debata dohot di angka tamiang nami. Baen amang gondangna. Iya, horas. Horas. Sahat ma muse tu bere nami boruboru. Parjolo di angka iboto nami. Bere nami boru Ida. Siangkangan. Ida, bere boruboru, baen laguna Boras Sabur-saburan, lagu Simalungun i baen. Maju, maju. Iya, maju. tu hamuna bapa na marhahamaranggi. Parjolo Ompung Risma Munte. Hupasahat hami jo ulos sitorop rambu on tu angka berenami saluhutna, asa baen laguna na hombar tusi. Baen ma. Asa pajumpang mata ni aha on, mata ni doton on, ala pajumpang angka parsinabul dohot sitamba on. Gabe, gabe ma angka tulang. Arang-arang dairi ma jo baen jo. Gabe, gabe. Iya, horas. Horas. Gabe, asa hupasahat hami jolo acara on tu tulang nami, Kudadiri, tulang na robot ni ibotongkon. Iya, gabe ma tulang. Namu ma lae, huson ma hamuna. Dison ro do hami tulangmuna, tulang na robot. Gabe, gabe ma angka tulang. Ima tulang ni iboto nami di sinion. Gabe. Tulang, amangboru, partonon do nian hami na ro sian Sitinjo. Gabe, gabe ma angka tulang. Naeng do nian ris hamu uloson nami pinompar ni ibotongku na burju on. Iya, gabe ma tulang. Alai ingot do hami songon hata ni na matua na mandokkon. Hori nidok didoton, jala hata do siingoton. I do, i do tulang. Ingot do hami di hatanta di na marria raja hita. I do. Jala lima masak hami amangboru. Gabe, gabe ma tulang. Jala songon pardalan ni ulos na boi pasahat hami songon on ma amangboru. Sada ma parjolo ipasahat hami tu anak ni iboto nami na parjolo. Gabe, gabe. Na manjalo. Asa martantan ma ninna baringin, marurat nang jabi-jabi. Horas ma di hamu tondi madingin, jala huhut ma ditumpahi Ompunta Mulajadi. Ima tutu. Las ni paduahali ma amangboru. Asa husanggar ma ninna amporik, tu lombang ma satua, gabe ma nang na niulamuna, sinur nang pinahanmuna. Ima tutu. Horas hamu amangboru nami angka pardalan, mangomo nang angka partiga-tiga. Ima tutu. Las ni patoluhali ma, sahat-sahat ni solu ma ninna sahat tu bontean ni Tigaras, nunga sahat dibaen hamu ulaon ni iboto nami on. Jala sahat ma hamu gabean, jala sahat ma nang tu parhorasan. Ima tutu. Na malo nami. Asa ipasahat hami ma ulos sitorop rambu parhitean ni pasu-pasu sian hami tulang na robot. Baen jo gondang pakpak i na malo nami. Iya. Gondang pakpak. marhitehite di naung marujung ngolu natorasnami namborumu. Alani i angka tulang, di las ni rohanami, nangkining dipasahat hamu eme na marlundu dohot rudang na jagar. Las rohanami angka tulang, anggiat ma hujangkon hami i angka pandohanmuna i, tangiangmuna i. Anggiat ma tutu marurat hami hu toru, marbulung nang tu ginjang. Jagar ma tutu di hami barita gabe, jagar nang barita horas, tarhitehite angka tangiang ni angka daompung. Alani i angka tulang, di bagasan tingki on nang taruli hami muse di boras pir, dohononnami angka tulang mangkalashon, mangauhon saluhutna i angka na uli na denggan pinasahat ni angka daompung. Dohononnami songon nidok ni natuatua, asa pir inna haraton pining, mamora haraton tobu, pir ma tutu tondinami madingin, jala jojak nang tondi matogu. Taruli hami tulang, angka ompung, di ulos sitorop rambu, anggiat ma tutu ganjang di hami barita gabe, ganjang barita horas. Angka tulang, molo pe tung songon dia mangkalashon mangauhon i angka hinauli hinadenggan na pinasahat ni daompung marhite tangan na somba, molo tung songon dia pe na sombanami angka ompung, uli ma roha ni raja i, las ma roha ni raja i, songon i ma hata patujolo hupasahat hami hu hamuna saluhutna angka tulangnami, suang songon i nang ompungnami Kudadiri. Sibuat boti ma hami angka tulang. Mauliate. Pasahat on tulangta. Rap manjalo ma hita saluhutna. I do. Jadi di hamuna amangborunami, berenami, di na ro hamuna marsomba tu hami, tulangmuna, pasahathon pinggan na hot dohot boras siriburribur, dohot demban maniar, dohot ringgit sitio soara. Anggiat ma tutu hot ma di hamu panggabean parhorasan dohot boras siriburribur, asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, hamuna angka berenami, jala jamutjamut ma nang di angka pangomoan. I ma tutu tulang. Dohot hami di angka tangiang dohot pasupasu sian raja ni hulahulanami on. Asa sahat jo sombanami, hupasahat hami jo sombanami maradophon angka daompungnami on. Baen jolo gondang somba sahala raja i baen. Hot baen amang, sahala raja baen. Angka na marsahala do angka daompung on. Baru pautusan. Tababagan barisanta, tababagan. Hurang tu jolo hita, hurang tu jolo sada nai. Masuk, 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 masuk. Masuk. Dapat tulang, ah. Selamat tua. Debata sian on tu joloan ni ari on. Asa anggiat ma nian songon nidok ni natuatua dohonon nami, asa marluga ma parluga di tao ni Tarabunga, asa tu lelengna ma hamu mangolu, jala sahat ma hamuna saur sarimatua. I ma tutu. Manghamauliatehon di na ro hamuna manomba hami. Boha tulang, kuda diri? Sada hata ma hita tulang. Ia songon i ma hata nami. Gabe. Boha tulang, ise ma hita mangido gondangta hasahatan sitiotiona i? Hamu ma hulala. Gabe. Parmusik, di naung singkop husomba hami angka daompung on, baen hasahatan sitiotiona i. Horas, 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 horas. Jadi hujou hami ma tulang nami Tambun Girsang Sihotang. Idia ma hita, ijau ma hita hulala marpungu minum. Tambun. Uduti ma tulang. Tulangmuna pamupus, i ma Tambun Girsang Sihotang. Bona tulang Tambun, bona ni ari Girsang, dohot pangaulian na marhahamaranggi. Sidohonon nami amangboru di haroro nami, adong huboan hami dison eme na marlundu, anggiat ma tutu marlundu panggabean parhorasan di hamu, dohot boras pir. Asi ma roha ni Tuhan, pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma saluhutna tondimuna marga Munte, sai jomotjomot ma angka pamoan. Emma tutu. Dohot muse, las huhatahon ma ate on ate. Singkat ni boras pir na hupatupa boru nami, nang hami na marhahamaranggi. Songon dia baenonna boi tupana angka amangboru, las ma rohamuna manjangkon na huboan hami. Didok roha nami nian songon on amangboru. Di na mangaliat annon hami, las disi hupasahat hami na huboan hami, i ma eme na marlundu dohot boras pir. Boha kira-kira amangboru? Gabe, gabe tulang. Antong amang parmusik nami. Asa huliati hami jo namboru nami na burju on, las dison hupasahat hami siboanon nami. Baen jo amang musikna na hombar tusi. hami nangkin songon na huhatahon nangkin, i ma eme na marlundu. Anggiat ma tutu marlundu panggabean parhorasan di hamu saluhutna keluarga Munte Besar pargellengon nami. Gabe, gabe. Na mangihut muse dohot boras pir, ba pir ma inna pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna tinading ni iboto nami on, sai jamutjamut ma di hamu angka dalan ni pangomoan. I ma tutu. Na mangihut tusi, dipapungu hami angka nama hami na marhahamaranggi di pomparan ni ompu i, Tambun Saribu Girsang dohot Sihotang boru bere ibebere, sahat ma tu pomparan ni ompung nami na marhahamaranggi Ringgit Sitio Soara. Asi ma tutu roha ni Ompunta Debata, ro tiona ma panileonmuna hanon tu joloan ni ari di pudipudi ni namboru nami on. I ma tutu. Amangboru sidohonon nami, anggiat ma tutu sada rohamuna di pudipudi ni iboto nami on. Songon daion ni aek, unang dua songon daion ni tuak. Asa tarida tutu di las ni rohamuna, di balga ni rohamuna, na mambaen ulaon ni iboto nami on, nunga tangkas hupaihutihut hami, hami hulahulamuna. Antong tongtong ma hamu martamiang tu Amanta Debata, asa anggiat dilehon, disuru Tondina Tondi Porbadia mangaramoti jala mandongani hamu. Songon i ma jo, songon hata ni harbue pir na boi hupasahat hami tu hamu amangboru nami marga Munte. Sidok doti ma hami, mauliate ma. Gabe, gabe ma angka tulang. Ala dison do nangkin bona tulang, nunga sada hata. Hami tulangmuna, di na marhitehon naung parjolo dialap Tuhan iboto nami on, parhitean ni pasupasu, i ma roha na godang. Huboan hami dison, molo tung songon dia pe annon pardalanna, angka amangboru sidohonon nami, hata ni na matua na mandok, sada silompa ubi ma inna, dua silompa gadong. Molo tung sada pe hamu na taruli, saluhutna ma hamu dapotan pasupasu. I ma sidohonon nami. Antong, ala marningot do angka bapangkon, hahaanggingkon, di adat taridi Simalungun i. Parjolo ma jo inna, asa putih haliaban inna, putih halas ni roha, parjolo inna kain putih, boha kira-kira pardalanna. Hupasahat tu hamu, baen hamu pardalanna. Gabe, gabe ma tulang. Gabe horas, nunga tapasahat kain putih tu ibotonta ate, asa na boi hupasahat hami sian hami tulangmuna Pamobos, i ma Tambun Girsang Sihotang, balas ma rohamuna. I ma jo parjolo pangidoan nami. Gabe ma angka tulang. Jadi na parjolo tu anak ni iboto nami on opat. Opat. Maju ma ke depan. Sian ni pasupasu na godang i ma roha na sonang tu pargellengon nami on di bagasan tingki on. Baen jo amang musikna na baru si. Na mangihut muse ate. Ala tangkas do huboto hami boru ni iboto nami on pitu. Asa hupasahat hami do pasupasu na godang i ma roha na sonang marhitehon ulos rambu. Baen jo amang musikna na hombar tusi. Baen. Jadi songon i ma ate, maranggi. Berarti hahaanggina na dua nai, baen hamu ma jo ison. Na dua nai, pardolok masihol ma ra i dohot lae Simaruba. Baen jo musikna na hombar tusi. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami. Musikna na hombar tusi. Opat, opat, opat. Gabe, Amang. Hupasahat hami jo parhitean ni pasupasu i ma roha na godang tu pahompu nami on. Baen jo amang musik na hombar tusi. sian ni pasupasu tu pargellengon nami on, baen jo amang musik na hombar tusi. Siam hanami tondong bona. Jadi, ijon adong do iboan hanami pasupasu nami. Jadi, tu nasiam pargellengon nami marga Munte, adong iboan hanami lima ulos, hudise ma on. Paboa nasiam, hudise ma halak ni on, paboa nasiam. Gabe, gabe ma angka tulang, hami ma pargellengon nami, baen jo amang musik na hombar tusi. Tulang. Nian. Na malo do hamu amangboru nami marhulahula. Ala kebetulan haroa do hulahula bona ni arimuna i ra marga Girsang ate. Ndang sanga waktumu manjumpai. Gabe, gabe ma tulang. Molo tung pe panggabean parhorasan na boi dipasahat bona ni ari marga Girsang, las ma rohamuna. Gabe, gabe angka tulang. Antong hupasahat hami ma tu pangolian na marhahamaranggi. Pangolian na marhahamaranggi. Nangkin, las pasingkop ma laengku hatana inna. Gabe, gabe. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami marga Munte. Gabe. Dison ro do hulahulangkon pangolian ni na marhahamaranggi marga Girsang. Di angka parhitean ni pasupasu di dos ni rohanta na marria raja na borngin. Molo sipatupaon ni hulahulangkon parhitean ni pasupasu, tong ma na lima i, hamu ma tong mameakkon. Songon i ma pangidoan nami tu hamu amangboru nami marga Munte. Tu pargellengon nami on, baen jo amang musikna na hombar tusi. Ho ma bapa, ho do bapa, ho do. Ho do, i do. Angka ompung doli. Molo pe hata na jonok hubaen hami mangkalashon mangauhon saluhutna, i angka pasupasu na pinasahat ni angka daompung, las ma roha ni raja i, las ma roha ni angka daompung. Siok boti ma sian hami bona suhut. Alai molo tung songon dia pe annon angka ompung, dalan nami mangkalashon mangauhon saluhutna angka pasupasu ni angka raja i, ndang boi hupasahat hami dohot tangan na somba. Sibaenon ni tangan nami na somba, molo holan tangan nami pe na sihuk angka ompung, uli ma roha ni raja i. Didok na tuatua, ndang sundat inna pudung nang so sangkot palia, ndang sundat uhum ala ni pambahenan na so sadia. Molo pe ndang sadia tarbaen hami angka ompung, dalan nami marsomba maradophon raja i, uli ma roha ni raja i. Siok boti ma hami angka tulang. Marbaris ma angka daompung asa ro hami manomba angka raja i asa hupinta hami gondang nami. Dosa pergol. Kuat main jadi manis. Jaresman, rem ma seso. Nah, jadi sahat ma tio nini sisina. On ma hata ni mangkela na hinan. Ida, iya. Tuani ma, tuani ma. Jadi songon i ma di hita rombongan ate. Oke. Jadi marbaris ma hamu angka tulang. Sambung ma dison barisan. Jadi pasahat jolo. Tu bona tulang parjolo. Tu bona tulang parjolo. Bona tulang Tambun. Pasahat tu bona tulang Tambun. Jalo hami tulang, bona tulang Tambun. Pangolian na marhahamaranggi Girsang. Pangolian Girsang. Girsang. Jalo inang, boru Tanggang. Bona ni ari. Bona ni ari nangkin manolopi na uli na denggan do amangboru. Nangkin pe huhat. Asa husiuk hami, husomba hami jo angka daompung nami on. Baen jo gondang somba sahala raja i baen. do hujangkon hami nangkin di parrohaanmuna. Nihutur na begeben, mardengdegan angka roha marsomba huhut pasahathon angka silas ni roha. Angka amangboru, molo hami hulahulam nunga mansai uli rohanami. Martamiang ma hita tu Amanta Debata, anggiat ditambai panggabean parhorasan tu hamu di pudian ni ari. I ma sidohononnami. Boha, hasahatan dohot sitiotio ma. Gabe tulang, gabe. Antong amang parmusiknami. Hata ni na matua na mandok, tinahu inna mual tio binahen tu panuhatan. Baen ma sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Hujou hami ma hulahula na marhahaanggi, hulahula na marhahamaranggi, Girsang, Girsang, Mandalahi, Mandalahi.